еліміздегі карантин талаптарына байланысты. 1 қыркүйек жаңа оқу жылынан бастап Қазақстан Республикасында орта білім беру қашықтан оқыту жүйесінде жалғасады. Білім және ғылым министрлігі мен ақпарат және қоғамдық даму министрлігі бірлесе отырып, дүйсенбі жұма күндері таңғы сағат 9:00-ден кешкі 6:00-ға дейін 1 мен 11-ші сыныптардың оқу пәндері бойынша бейне сабақтарды қазақ тілінде Балапан телеарнасынан көрсетеді. Сонымен қатар арнаны балапан.tv ресми сайты мен қазақстан.tv мобильдік қосымшасы арқылы онлайн көруге мүмкіндігіңіз бар. Және де Балапан арнасының YouTube-тегі ресми каналынан да тікелей көре аласыздар. Сақтық шараларын ұстана отырып, білім алайық.